Bu ne? Parayı mı? Bu harık yeni. Yumuşak kana, eleseyimden kubuk. Senin para kurunun var mı? İyi. Kayda. Hamma doktor. Selam Nergize, selam Sabina. Selam Sümbül apay. Sümbül apay, ince tetebilir mi? Anne, tetip karağanım yok şu. Benim mesleğim tebilmey, bizim mesleğim tetebiliriz. Өләсәйеңдең һарыҡтары күпме? Yeterlik değil. Башҡорт халҡы борон-борондан ҡуй, һарыҡ тотҡан. Ите табынға ризыҡ булһа, тиреһенән йылы тун һәм бүрек теккәндәр. Тағы ла һарыҡ йөнөнән иленгән ептәрҙән бик матур балаҫтар һуғалар. Bize бар ул bir motor boğaz. Өләсәйем әсәйемә уны бирнә итеп биргән. Әсәйем уны хәзерләп кенә тота. Беҙҙә лә бар ундай балаҫ. Ҡарағыҙ әле. Аҫалы балаҫ тип атала. Sümbül apay, ул балаҫты нисек эшләйҙәр? Аҫалы балаҫ һарыҡ өҫтөндә ята тиҙәр. Аҫалы балаҫ һуғыу серҙәрен һамай менән яҡшыраҡ белә. Әйҙәгеҙ уны тыңлайыҡ. Сәләм. Сәләм! Дәүләкән районы Ҡоръятмаҫ ауылында йәшәүсе 88 йәшлек Әхмәтвәлиева Нәзиә инәй үҙ ғүмерендә 100-гә яҡын аҫалы балаҫ һуҡҡан. Ул беҙҙе лә үҙенә ҡунаҡҡа саҡырҙы. Йомшаҡ һарыҡ йөнөн ҡырҡып алғас, уны тетәһең, иләйһең дә сиратаһың. Йыуып киптергәс, төрлө төҫтәргә манаһың да балаҫҡа тотонаһың. Бына руль, ана аҫта педаль, бына шул минең машина. Буйлығын олатабыҙ, шунан бына бу көрө тип атала. Шуны кертәбеҙ. Еп араһынан йөрөтәбеҙ йөннәрҙе. Шунан йөннәр әйбәт кенә килеп сыҡса, балаҫҡа әйләнә. Балаҫ сыҡҡанда юан йөн кәрәк. Нәҙек йөн булһа, буй күренә. Ҡарағыҙ әле, мына бында тоже 2 еп мына алар. Мына шул 2 ептең уртаһына кертәбеҙ. Мына бу сыйырсыҡ тип атала. Кем суарға теләй? Мин! Баҫалы балаҫ ҡәҙерле нәмә. Ҡунаҡ килгәндә генә йәйәм мине. Һеҙ минең ҡәҙерле ҡунаҡларым. Бына шулай һуғалар аҫалы балаҫты. Нәзиә инәйгә ҙур рәхмәт. Аҫалы балаҫ, йәй ҙур балаҫ. Аҫалы балаҫ, өйәме. Аҫалы балаҫ электән ҡәҙерле нәмә. Ҡунаҡ килгәндә генә йәйгәндәр. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Һау булығыҙ. Ҡыҙҙар, матурмы? Юҡ, йәшел килешә. Сәскәлекәй генә. Яңлыш ҡуйҙым. Әсәйем өйрәткәйне, онотам да ҡуям, тағы оноттом. Быныһы минең бәләкәй саҡтағы күлдәгемдеке.
Минең йөрәк бәгырем, газизем ул бер генәм. Кыуанысым, шатлыгым, батырым, һин янгенәм. Кыуанысым, шатлыгым, батырым, һин янгенәм.